Kanan Singapore Jewel Changi, a tropical lifestyle complex nga makaduha ka pilo an kadako hiton MCIA T2. Pero an Mactan-Cebu Airport amo an gintagan hini nga award, Top Architecture Tilt. Dida hini nga competition amo iton naginhawod dida hini nga paisan-isan. Oras naton, ala 1:08. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Safeguard. Don't compromise. Trust only Safeguard. Buhi hiya! Sige, probara im pagpugong paglakat kan Lita. Kay makakagawom ka hin diri maupay ha akon. Animal ka! Kawaray mo burubatasan! Kahuna mo ba nga nahadlok ako ha imo? Ha? Diyos ko, Rolly, ano ba ito nahitatabo ha imo? Nanay ko ito nga imo ginyayaknan hin diri maupay. Diri ako nahadlok. Salit, maruyag kamo madiri, maupod ha akon hi Lita. Maupod ha akon! Buhi iton akon anak, Rolly. Diri na hiya makikigbalik pa ha imo! Tay? Diri ako nawawad-an hin paglaom. Magbabag-o pa iton akon bana. Kon kami an nagpapakianhan, taramdan nga darampan hadton nadudtol man, nagkakawurok nga mga hunahuna, taramdan nga pahungawan han naghuhuot nga mga dughan, dara hin mga problema ha kasingkasing. Pahungawa, ipagawas, idanghala ha aton programa. Kon kami an nagpapakianhan. Kautro nga higayon, malipayon nga takna ha iyo ngatanan, mga kasangkayan. Nag-eedad 35 anyos ini nga iroy nga aton tagsuratan, no? Nga nagpapasagdon bahin hiton batasan hiton iya bana. Siring didi hini nga aton tagsurat nga tataguon naton ha ngaran nga Lita, Ate Babes, buotan kon ha kabuotan iton akon bana. Ambot la kon nakakainom, kay di ngani mapaso iton ulo. Kay kumbaga ha sarakyan, waray preno kon makapangastigo. Well, anyway, sige. Adton natutuotan ini Lita nga say magklaro ha aton hini nga iya ginpahamtang didi ha aton nga description hiton iya bana. Buotan, pero kon nakakainom o nasisina, waray liwat takon kon makapangastigo. Adi man iton storya ni Lita. Nagtikakusog na lugod iton uran. Haroy! Naduroy nga adto pagawas iton akon bana. Sigurado mahuhulos adto kay waray niya raincoat. Ambot kay ano man liwat nga nagpinagab-ihon, maaram na nga mauran. Ay, sigurado la ako. Nag-irignom na liwat ading hiton iya mga kasangkayan. Ay, naduroy man liwat ini nga piraw. Ay, na, diri na ako pwede nga mahingaturog kay waray maabri iton akon bana. Ay, mapiraw na gud. Ambot ako, mainom akon kape. Para diri ako mahingaturog. Huhulaton ko pa iton akon bana. Lita! Lita! Natuyaw na ini nga babayi. Baga man hin mantika kon kumaturog. Ay! Hinga na, Brene! Animal da! Makuha ko hin matig-a nga bagay. Bubong ko ini nga doorknob. Animal, maupay gud la gihapon it kakaturog it ak Waray pulos nga asawa. Diri ka gud nagmamata, ha? Sisikaran ko ikaw hin sugat nin. Ah! Ah! Ano? Ha? Hugwat dinha! Hugwat ka daw, ano? Rolly! Ikaw naman ngay-an iton. Kakan-o ka umabot? Ha? Napakiana ka pa! Kanina pa ako nagkikinuleta, eh, pero napakabungol ka la! Ha? Nahingaturog ako. Narason ka pa! Ah! Ay! Aray! Ay! Aray! Rolly, ano ba? Sakto na! Ah! Sakto na! Ano nga sakto na, ha? Ha? Ano ka ba? Kanina pa ako nagsisinangpiton ha imo. Pero waray ka la kikiwa dinha! Nahingaturog man gud ako. Ha? Nahingaturog? O may-ada ka kadirig? Asya waray ka mag-abri ha akon. May lalaki nga kadurog nga ginpalayog mo ha bintana! Na! Diyos ko. Ano? Diri ko na la babaton-baton iton akon bana. Madakol iton samok. Diri ko na la babaton ini hi Rolly. Lita, ano na liwat an ginbuhat han imo bana ha imo, ha? Kay ano, Marita? Diyos ko, as if naman diri halata iton pangitom hiton imo bayhon. Ha? Lita, magdianaw mo man hin tabon iton imo make-up, diri mo matatago iton gintiupay ka. Gintiupay ka na liwat han makarit mo nga bana hin pagkastiguha. Ano ba liwat an nahitabo, ha? Ano na ba liwat an nabuhat mo nga sala iya? Ha? Lita? Waray. Hultok na liwat? Oo. Ay, sus! Kay ano ba liwat nga naawil ka man hin tiupaya hiton imo bana, ha? Sobra na iton iya ginbubuhat ha imo. Marita, diri mo hul-os nga kilala iton akon bana. Diri ha ngatanan nga oras maraot hiya ha akon. Puro pasakit iton iya hatag ha akon. Ano? Oh, masukot ka ngani nga mabun-og hiton imo bana? May maupay gihapon hiya ba nga nabubuhat ha imo? Patawa ka! Kinahanglan, dagmiton ko iton pagluto hiton amon pamahaw. Niyan la, magkakamata na it akon mga magtalairoy. Ambon ay, kukuhaan ko anay ha ref, samtang diri pa nakaladkad iton akon linaso. Rolly, uy, ikaw man ngay-an, anan. Uy, nagmata ka naman ngay-an, Lita. Oh, lingkod na, lingkod na la. Bunay la iton kulang. Pwede na kita makapamahaw. Ha? Sige na, lingkod na. Ako na la it magsasangpit hit mga kabataan. Oo ngay-an. Pasensya ka na ha akon nabuhat hadton una nga gab-i, ha? Maaram ka nga diri ko iton mabubuhat ha imo. Pasensya ka na. Nakainom la ako hadto. Makakapira ko ba ikaw sisidnga nga kontrola iton imo pag-inom? Kon makakasabot ka nga hubog ka na, undang na. Lita? Rolly, ikaw la ngahaw iton makakabulig ha imo kalugaringon. Para diri ka magumon ha makahurubog nga irimnon. Nga siya iton nagduduso ha imo nga mangastigo. Lita, sorry. Sorry na gad. Please. Ginsasaad ko nga diri na ito mautro pa. Oh, susundon ko na ikaw. Tikang yana, diri na ako mag-uura-ura hin pag-ininom. Para diri ako mahingalimot hiton akon mga ginbubuhat ha imo. Lita, sorry na. Please, sorry na. Agi, Rolly. Sige na. Rolly, ano ba? Diri ako nakakaginhawa tungod hiton imo mahugot nga kangkok, ha? Sorry. Sorry, sorry. Roy. Wow! Okay na naman, Papa. Okay na naman, Uy, ano ka ba, Rolly? Sakto na makaarawod iton aton mga anak. Ano man iton? Mas maupay ngani para sumabot it aton mga anak kon ano kita kalabing. Kon pirmi unta sugad hito pagtagid hiton akon bana ha akon, waray unta magigin problema. Ako iton mahatag hiton iyo allowance yana nga adlaw. Wow, sigurado dako iton amon allowance yana. Ha? O, ano niyo pakasabot? Siyempre, Papa ko iton nahatag. Kay ano man ngay-an kon ako iton nahatag hin allowance, aber? Waray! Maupay ko yana iton imo aura, ma'am. Ay sus, hin-o ba iton diri maaura? Maupay na akon pagmataday. Rayna-raynahan ako ha balay. Ngatanan ganap an akon bana. Ah, nabawi kon sugad. Asya ada. Maupay liwat hiya, ano? Asya man gud iton tinuod nga batasan hiton akon bana. Maatiman ito ha amo. Mapainurahon. Pero kon nakakainom nga nahuhubog, yun lang. Asya ngay-an iton pag-atakar hiton iya sakit. Kon nahuhubog, di likayan niya hin pagpakahubog nga inom. Asya man niya ginsaad ha akon. Maupay kon bubuhaton niya, ano? Diri ba hiya nanganganugon hiton imo husay? Bubun-ogon la? Baa, kon ako, kon ha akon ito mahitabo, day, magbubulag gud kami. Hirayo na hin oras. Mahal ko iton akon bana. Sugad han akon siring kanina, aada man la hiya nangangastigo kon nahuhubog. Ngan makaluluoy man iton akon mga anak kon mabulag ako kan Rolly. Diri ko gusto nga pag-agian iton akon anak an akon gin-agian. Produkto akon broken family. Ngan diri ko ito gusto nga abaton hiton akon mga anak. Diri. Day? Mama! Ma! Ma! Oh, anak, inaano ka? Naghahangos ka man. Ma! Hi Papa, nakit-an ko han magpalud ako. Aadto didto kanda Mano Dulpong nga tambay, nagigirignom. Ano? Diin? Aadto man didto nga tindahan nira Mano Supong. Ma, nahadlok ako. Mahubog naman nga liwat ngani hi Papa. Aawayon ka na liwat. Psst, maupay kon naawayon la. Sigurado, kakastiguhon na liwat ni Papa hi Mama. Kay iruman iton akon mga anak. Baga nagkakapubya na la iton ginbubuhat ni Rolly akon. Mga anak. Ma? Umabot ngani iyo papa. Didto la kamo ha iyo kwarto, ha? Ngan ayaw nga ayaw gud kamo paggawas bisan ano iton iyo mabatian. Oh, oo, Ma. Oo, Ma. Kinahanglan matago ko iton magtarom nga bagay. Delikado. Ay, kukulba na liwat ako. Ano naman daw liwat iton matatabo ha akon niyan? Sigurado, hubog na liwat adi iton akon bana. Sakit man gud ni Rolly kon makatikang pag-inom. Diri matanglo kon diri maghihimarading-pading ngan ampot. Labi na nga iton mga katangka, mga waray salang nga mga tawo. Grabe ka man liwat, Mano Supong. Alagad waray mga salang nga mga tawo. May-ada gad, di ba, mga kaupod, ha? Ano naman? Ay, bisan la iton pag-iinom dinhi ha aton tindahan. Salang na ini. Labi na nga diri na kami nangungutang. Kaskasay, di ba, mga kausa? Ay, bahala kamo kon ano it iyo pagyaknon, ha. Basta ayaw la niyo paghiniloi iton ulo ni Rolly. Kay ano man ito ni Lita. Usa pa, waray man ngani kamatuoran it iyo ginpipinanyakan kontra kan Lita. Puro mga buwa. Salit, ayaw pagtuda hira Rolly, ha? Buotan ito hi Lita. Ngan waray niya lalaki. Sugad hiton ginsisiring ha imo hiton nga imo mga kainom ni Rodolfo. Inom pa, inom. Mahitabo man ngani iton, mano, papatayon ko gud it akon asawa. Jesus Maria Joseph ka man liwat, Idoy. Ayaw gad ito pagbuhata. Kumita na kamo, Dolfo, kon ano an epekto han iyo mga ginpinanumat kan Rolly nga puro man la ngani ito mga hinimo-himo. Mano Supong, kalma la, kalma la. Pare Rolly, bumuhat ka man, ha? Makain ka. Mauli na ako. Ha? Mauli ka na. Hala. Ay! Ay, ay, ay. Ayaw anay, pare. Waray na kita irimnon. Sige. Ugsa ka muli, igtangway anay kami. Waray la makigkinda ta hi Rolly. Rolly! Palit anay bisan lapad! Oy! Ugsa ka lumakat! Binhi kami hin irimnon! Kumita na kamo niyo ginbuhat. Ay, sigurado, titiupayon na la adto hi Lita ni Rolly. Tungod han iyo ginpinanumat nga puro man la ngani buwa. Maaram na kamo hit batasan hadto nga tawo nga kon nahuhultok, ginsapungan pa liwat niyo. Mga la niyo gin-ugsungan an kalayo para ini maglarab. Ay, kay waray ko la nahunahuna nga paagi para makapalit hin bino hi Rolly, mano. Ay, ano man, ginpalitan kamo? Waray merese ha iyo. Hala, hala, hala. Tapuson na it niyo nga iyugnom. Ngan panguli na kamo. Bis magmingaw it ak tindahan. Lita! Lita nga animal ka! Hain ka! Iggawas iton nga imo lalaki! Igatubang ito akon! Lita! Rolly! Ano na la iton natatabo ha imo, ha? Anay. Rolly, diin mo igtago it imo lalaki, ha? Ano ba? Rolly, ano ba? Nasasakitan ako. Buhi ako. Paggawas it nga imo lalaki. Ano ba nga lalaki? Waray ko lalaki. Inaano ka na ba liwat? Ayaw ako paglurunga! Diri ako natuod ha imo kay damo it nakakita ha iyo nga iton imo lalaki. Ha? Igawas ito! Rolly, Rolly, sakit. Kaluoy ka. Nasasakitan ako iton imo ginbubuhat ha akon. Kay papatayon ko gud ikaw. Diri ka pagpupulsan iton iba nga lalaki, Lita. Diri! Nakakabati ka? Akon ka la! Ako la iton angay magpulos ha imo! Ha? Diyos ko. Ano ba ito nahitatabo hini nga tawo? Nalulurong na gad ada ini niya. Lita, salit kon diri mo igagawas iton nga imo lalaki, ikaw it makakatilaw ha akon hin kastigo! Ano? Sakto na. An sundang. Ano ba? Hain an sundang! Kay pagpaparanawtawon ko ikaw! Ano? Lita! Anak, ikaw ini? Tapos naman ini nga imong pagkanhi. Ano daw? Diyos ko! Kay ano nga dugoon ka man? Ano ini? Kadamo man ini nga imo bun-og. Naano ka? Ha? Ano nahitabo ha imo? Pasudla anay ako, Nay. Diyos ko! Dali, dali, sulod, sulod. Hin-o ba nagbuhat hini ha imo, ha? Mando! Mando! Dali daw anay, pagbata anay. Aadi iton aton anak hi Lita. Mando! Bulag na gud ito nga imo bana, Lita, ha? Kahuna ko nga uristorya la nakakaabot ha amon bahin iton kamaskasiguhon ito nga im bana. Ungod man ngay-an ini, animal hiya. Bulagan ka na la niya kon diri na hiya ha imo, nungka hin pagpinadapatan ka niya. Sakto na hiton, Tay. Ano nga sakto na? Lugar, papalabyon ta la ini nga ginbubuhat hiton imo bana ha imo. Sugad? Diri kami masugot nga imo tatay nga basta-basta ka na nga pagpapadapatan hadto nga tawo. Kay ito nga imo bana. Nay. Diri gud la hiya magpakita dinhi ha balay. Kay pagtitiupayon ko gud hiya. Salbahes! Nay. Waray pa ba iyo mama, mga anak? Oh, waray pa, Pa. Sus, diri adto mauli ngani ha aton, Pa. Nasakitan gud hiya hin ura-ura nimo, ginbuhat ha iya, Pa. Ay, ano ka ba? Masina ngani Papa himo. Diri ito masisina. Diri gud nakainom. Buotan ni Papa basta diri hubo. Pa, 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 makain ka pa. Kakadtuon ko iyo mama, kanda iyo lola. Ay. Ano la nga? Ano daw, ni mama kan Papa? Nay, Nay, sige na gad, Nay. Nay, igtugot na gad akon iton akon asawa. Asawa ko naman ito ni Lita, Nay. Oo. Diri ko iton ginkukuha. Kay asawa mo hiya. Pero iton diri ko pagtugot, utro nga madara mo iton akon anak. Kay madarahog ka nga bana. Oh, Nay? Nangangaro na akon sorry. Ngan, andam gihapon ako mangaro hin sorry kan Lita. Ay, sus! Ayaw na la. Kay maupay ka la ha usa ka adlaw, Nay. Duha ka adlaw. Tubtob nga diri ka nahuhultok. Kahultok mo na liwat, maatakar na liwat iton imo kadaros. Salit, ayaw na la kita. Ayaw na la kita, Rolly. Nay! Lita! Lita! Diri ka maupod hini nga tawo, ha? Dinhi ka la ha balay. Anay daw, kay ano nga ikaw man iton baga ginkukurian ha amon ni Lita? Imbes nga kami iton mag-asawa, kami iton angay magsolbar hiton amon problema, Nay. Niyan, kay ano nga bagan ikaw naman lugod nagmamando kan Lita, Nay? Ano? Nay, diri na ada ini asya. Lita, Lita, maruyag ka madiri, maupod ka akon. Mauli kita ha aton. Ginhihinulat ka hiton aton mga anak, Lita. Rolly. Sige na. Tara na. Tara na. Rolly, buhii iton akon anak. Buhii hiya! Sige, probara im pagpugong paglakat kan Lita. Kay makakagawom ka hin diri maupay ha akon. Animal ka! Kawaray mo burubatasan. Kahuna mo ba nga nahadlok ako ha imo? Diyos ko, Rolly, ano ba ito nahitatabo ha imo? Nanay ko ito nga imo ginyayaknan hin diri maupay. Diri ako nahadlok. Salit, maruyag kamo madiri, maupod ha akon ni Lita. Maupod ha akon! Buhii iton akon anak, Rolly. Diri na hiya makikigbalik pa ha imo. Tay! Amo ito yana, iton inaatubang nga problema, hini nga aton tagsurat, tinago naton ha ngaran nga Lita. Nga nurunian, kahuman han pipira nga panumdom, may kita iguhulagway ha iya, manggad pa na makapapukrat ini iton iya mga mata. Bueno, break anay. Para siguradong tunay at mabisa ang inyong bibilhing King's Herbal, mag-ingat sa pekeng produkto. Siguraduhing may silver sticker ang bibilhing King's Herbal na may nakasulat na Green Leaf Nutraceuticals. Sana sa bagong taon, milyonaryo na ako! Three, two, one, Happy New Year! Tama yan! Think positive at sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2020. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Maaaring ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock at Aksyon Radyo. May weekly na, may grand draw pa sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2020. Hatid sa inyo ng Milo, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink, Bear Brand Fortified Choco Milk Drink, Bear Brand Fortified Real Strawberry Milk Drink, Bear Brand Adult Plus, Bear Brand Adult Plus Choco, Bear Brand Adult Plus Milk Drink with Coffee, Cobra Energy Drink, Naproxen Sodium Flanax, San Miguel Beer Pale Pilsen, Gold Eagle Beer, Unique Toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Kojic Whitening Soap. See posters for complete details. Submission of entries is from November 4 to January 3, 2020. Grand draw is on January 18, 2020. Per DOH FDA CFRR permit number 1545 series of 2019. Per DOH FDA CDRR permit number 1098 series of 2019. Noon ay love na love kita sa aking dishwashing. Ayun pala, kadiri ka! Sa antibac ay bitin! Ang akala ko pa nga, lahat na kalamansi dishwashing liquid, antibac ang galing! Kaya mag-Smart Dishwashing Liquid na. Mapakalamansi o lemon, parehong antibac. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Smart Liquid Dishwashing, Smart! Smart! Ang tanggaling galing! Smart Dishwashing Liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Slurpy, chewy, crunchy. The natural goodness of food. Delicious food, nutritious food. Gawing masigla ang Bulilit Mealtime with Cerelac. Nutritious food para kay Bulilit 6 months and up. For healthy snacking, may Cerelac Nutri-Puffs. Star-shaped puffs for 10 months and up. Cerelac. Let's eat, Bulilit! Cerelac is not a breast milk substitute. Infants 6 months onward should be given fresh, indigenous, and natural foods in combination with continued breastfeeding. Biyahe na naman sa init. Nakakawala ng freshness. Sa new Surf Fabcon with Sunbloom Technology, basta naarawan, nagbo-bloom ang bango ng damit. Ang bango! Kaya go lang ng go under the init. Balikon naton, mga kasangkayan, ini nga napoproblema ni Lita. Klaro ha imo paghulagway, aada la ko nahuhubog, iton imo bana nagigin maisog, nagigin madarahog. Iton solusyon hito, kontrolon gud niya iton pag-ininom. Oo. Angay gud ito niya kontrolon kay pwede hiya. Pwede ini hiya. Kay na-out of control man gud hiya kon nakakainom. Damo iton pwede niya mahimo nga diri mag-upay. Ha imo, ha imo bana, ha iyo mga anak, ngan ha imo mga kag-anak, no? Damo iton pwede mahitabo nga diri kaangayan. Kon ini nga imo bana, diri mahibabaro hin pagkontrol hiton iya pag-ininom. Totoo gud man, parahubog gud ini nga imo bana. Siring pa, di ngani nakakainom, masyado hin kabuotan, pero makainom ngani, badaw liwat. Waray liwat sugong iton iya kamaisog ngan kamadarahog. Anyway, kumbaga, diri kamo hiton magkakasabot, diri mo piprenohan iton imo bana. Kasumpay hini nga iya pag-ininom nga pirmi ka hin kakastiguhan. Posible dumangat ini nga panhitabo ha iyo kinabuhi. Diyos ko, Lita. Umabot hi imo tatay. Sigurado ako nga dako ini nga samok. Kauron niyo nga mahadlok ako ha iyo. Tay, tay, ayaw na la gagari iton akon bana. Rolita na na, uli na la kita. Dali na. Tinuod, Lita. Maupod ka na akon pag-uli. Oo, tana na. Nay, tay, ayaw kamo kasi na akon. Maupod ako akon bana. Akon bana, para waray na samok. Hoy, Lita! Makain ka, Lita? Pabay-i na la adto nga imo anak. Ano nga pabay-i? Pabay-i na la. Delikado adto nga mabangis nga tawo. Waray maraot nga mahitatabo ha imo anak. Kay diri man nakainom hi Rolly. Ano? Hulaton ta pa nga makainom para liwat upayon hin pagkastigo an aton anak, amo ba? Diri gad iton, diri. Ngan mabalik adto an aton anak, ayaw kabaraka. Umupod la adto para waray samok. Tuora ako. Waray maraot nga mahitatabo hiton aton anak. Waray! Lita, pasensya ka na han akon gingawi ha imo mga kag-anak ha iyo, di ba? Diri ko gusto adto nga akon ginbuhat. Nadara la ako han akon kasina tungod han ira pagtipa nga ibalik ka ha akon. Magkabalik kita. Diri ta mababasol iton akon mga kag-anak. Naluluoy la hira ha akon tungod hiton imo ginbubuhat ha akon. Tikang niyan, ayaw kabaraka. Lilikyan ko na iton paghinubog. Mainom la ngani ako hiton baga sakto la. Tinuod, Rolly? Oo. Para magkaada hin kamurayawan iton aton pag-ukoy. Salamat. Pare, upod la anay ha balay. Ha? Kay ano yana ha iyo, pare? Birthday hiton akon puto. Baga naghandaay kunuhay kami. Wow. Handaay. An bago man. Diri, pare. Simple nga balit. Ngani, waray ako mangumbida hin damo. An akon la, mga close friend la. Amo ba, pare? Oo. Sa bagay, mas maupay man ngani iton. Labi na ako nga baga diri man ako yana nainom gud. Uy, nagbag-o ka na ngay-an, pare. Ha? Oo, pare. Maupay kon sugad. Sige, tala, para kita makahiluag. Diri la ako mag-iha, pare, ha? Labi na nga diri na ako yana pakahubog kon uminom. Ay. Tabis na, pero waray pa aabot an akon bana. Diin naman ini hi Sangko? Ay, mapiraw na udog. Makurog katurog na. Pero diri ako pwede ko maturog samtang diri pa naabot iton akon bana. Bangin naman na di nakainom-inom, sigurado mag-iisog na liwat kon diri ko dayon maabrihan. Ay. Sakto. Magkakape na la anay ako para diri ako mahingaturog. Kinahanglan hulaton ko hi Rolly hiton iya pag-uli para waray samok. Pare, alas 10 na. Di ba siring mo, diri ka la mag-iiha? Oo, pare. Diri la ako mag-iiha. Uubason ta la ini nga aton yana. Usa ka galon, kahuman mauli na ako. Sige, sige. Sige, pare. Sige. Wait. Juan, sumadi daw anay. Uy, pare, pare Rolly. Bayaan ko anay ikaw, ha? Kay gintatawag ako hiton akon misis. Sige, sige, pare, sige. Ay, totoo, hi pare Rolly. Diri la kuno hiya mag-iha, pero hasta ngani yana, diri pa man la gihapon nauli. Oh, ano kuno, Susan? Paulia na ito ni imo pare Rolly. Tabis na. Ngan hubog na hiya. Jesus Maria Josep. Delikado na liwat hini hi Madi Lita ha iya. Ginsidngan ko na, pero kay naawil pa man. Alam ko man liwat iton paulion. Pakaarawod. Ay, sigurado. Kastigado na liwat hini hi Madi Lita. Diri gad ada iton kay nagsaad naman hi Pare Rolly nga diri na niya kakastiguhon hi Madi Lita. Sus, saad la iton. Kay matin-aw pa man iton utok. Kalarugi, sigurado, makakalimtan na hiya an iya mga ginsaad. Susan. Sige, sugaron ta na la hini. Kon baga maduro na iton iya kahubogan, dinhi na la iton pakaturoga. Ngan ayaw nga ayaw gud iton niyo pag-inugsungi hin istorya nga makakapasina kan Madi Lita. Oh, sige, sige. Sige, sugad na la iton akon pagbubuhaton. In katuyaw ni Pare Lito. Baga diri liwat ako ginpapauli. Ay, na daw la ako kumaturog. Magdudurog kami. Angay bading liwat ini nga ako, pare. Siya! Diri gawa ko. Nagawa pa ko niya in kusog. Ay, ay. Hoy. Ay naman yana ko hapon. Lita! Lita, abri daw, Lita! Abri daw! Nanitan gud ini nga akon asawa. Baga makainom-inom la ako, diri na ako gin-aasi. Naawa gud ini nga ako la it nakakainom. Ngan hiya diri. Ha? Lita! Abri ako! Ano ba? Rolly, ikaw naman ngay-an ini. Pasensya ka na, ha? Ilarom na akon katurog kay paghitalagpiyong ko pa man gud la. Ginhilunot ka man gud ikaw. Kadamo it pasagan! Ha? Siring na gud na la, ginsusumong ka na it pakig-asawa akon. Rolly, ano ba ito nga imo ginhihinakan? Kon ginsusumong ka na akon, sige! Pakadto na liwat ito nga imo mga kag-anak. Paugop na liwat ngadto. Ay, asya ka man niyan ito. Kauna mo nga diri ko ikaw nahalata, ha? Ha? Kada pag-aaway, dagos ka magpaugop ha imo mga ugopanon nga mga kag-anak. Rolly. Salit! Yana! Nga ginkastigo ko na liwat ikaw. Hala! Sige! Uli na liwat ha iyo! Paugop na liwat ha iyo! Kay pamamatayon ko kamo ngatanan! Ikaw, imo tatay ngan imo nanay, iton imo bug-os nga pamilya! Mila, Mila, pagmata. Mila, hoy! Gingangarat ka, pagmata! Pagmata! Hoy, naano ka? Diyos ko! Karaot an akon inop. Ha? Ano nga inop? Ginoo ko. Gingangarat ka kay sige nimo arungot. Hi Rolly. Ginmasakir daw kuno kita ni Rolly. Ano? Kita ngatanan. Ako, ikaw, hi Lita ngan an aton mga anak, ngan pati na an aton mga apo. Sus, Marusin. Hamat la ito makaigo. Ay, nahadlok ako. Ayaw ito kahadlok. Nahadlok ako. Kay diri ito mahitatabo. Ngan diri ako mapaperde hadto nga tawo. Purbaran la niya. Utroa la niya pagpadapat ha akon anak. Kay diri ko hiya sasalinan kinabuhi. Diri! Ah, Rolly, sakto na! Ano nga sakto na, ha? Ano nga sakto na? Mama ngan Papa ni. Ay, umabot na naman siguro an hubog ni Papa. Ay, Rolly! Ah, Rolly, sakto na! Ano ito nga? May anak ka na lang ipagsumat akon! Kuruhan ni Mama! kutsilyo, Rolly. Ano nga buhi, ha? Ikaw iton buhi akon kamot kay turok ko na imo nga kutsilyo, bisti buhay ka mamatay! Diyos ko! Waray na, is. Sakto nga panhunahuna ini nga akon bana. Amo iton kahubukan. Kinahanglan makaalinggawas ako iya. Sigurado. Patay ako kon diri ako makakapahirayo iya. Papamatayon ko kamo, Lita. Kamo ngan it aton mga anak. Mama! Buhi, Mama! Anak! Anak! Ayaw kamo! Ayaw! Ayaw! Ayaw kamo! Dali! Gawas kamo! Dali! Dali nimo kahuburan! Pahirayo kamo kan iyo papa! Dali na! Kumain! Bibingon ko la gihapon kamo! Papamatayon ko kamo ngatanan! Diyos ko! Waray ka na sakto nga panhunahuna, Papa! Salit! Ini ito na nga imo! Oh, ha? Diyos ko, hi Rolly. Natumba hi Rolly. Diyos ko, anak. Napatay mo imo papa. Diri. Naging kriminal an akon anak. Diri. Di balita, makababaraka iton sugad hito kon umabot ngada hito nga punto nga pati iton imo mga anak, tungod hiton kaluoy ha imo, ngan hiton kauriton hiton binubuhat hiton ira amay kon nahubog, mahimo nga kriminal. Hipahirayo la unta. Pero diri iton mahirayo kon padayon ka nga magpapabilin ha kiliran hiton imo bana nga madarahog. Madarahog kon nahuhubog, waray pa naman kontrol hin pag-inom. Anyway, hala, sige. Ugsa kita magdugtong pa hiton aton ginhihingadayan yana nga problema ni Lita, pa-break kita utro para hini nga mga pahanumdom. Maluad na hitabo ha kusina. Crime against hygiene. Inspector Bitoy! Yak! Ano ini nga dihitak paste? Mauna no ak makaghugas hit plato. Misis, an salin-salin ha plato, ginbalik hit sponge ha paste. Bangin kun ano an nadikit ha paste. Yak! Mas hygienic mag-Joy. Igpaturo diretso ha sponge. Ngan for 99.9% germ removal, pag-Joy Antibac. Ay! Naulan, oh. Malimpyo kon Joy! Ngan damo it nahuhugasan! Isang patak, isang kalata. For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura sa Pride ko. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Ang Pride, may Sakura Blooming Pearls. Para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kahit kailan, walang iwanan, kaibigan. Reunion natin ay pupuntahan. Ngayong Pasko, see you sa inuman. Oh, kahit kailan, mapagkantyawan o iyakan. Christmas na beer muna tayo. Oh, kahit kailan, walang iwanan. Mag-San Miguel Pale Pilsen tayo. Drink responsibly. Pag sarap ng classic ang hanap, punta na sa malapit na tindahan. Kahit kailan, walang iwanan. San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Para sa wish come true na skin mo, may White Rose Pampaputi Tip para sa iyo. Sa pagpapaputi, hanapin ang sabon na may kojic dipalmitate. Ito ang safe at effective na ingredient sa White Rose. At iwasan ang may mataas na hydroquinone dahil maaari itong mag-cause ng skin irritation at overdrying. Para sa pagpapaputi na walang hapdi, mag-White Rose Kojic Whitening Soap. May kojic whitening at shea butter for white skin na soft with regular use. Yan ang White Rose Pampaputi Tip for the Day. Lita, ayaw paabuta ngada hiton punto nga mahihibang ikaw, it imo mga anak, o mahibang iton imo bana, mahibang gihapon iton imo mga kag-anak. Ha? Siguro, maupay ada kon baga magpahirayo la anay kamo yana kan Rolly. Papagsuloha daw anay ito nga imo bana para hiya makasantop nga diri eksakto ito niya binubuhat. Ngan paniguro nga, ngan buligi niyo hi Rolly nga makalikay liwat hin sobra nga pag-ininom para liwat malilikayan iton katuturnaw hiton iya ulo. Ngan ikaw iton namumurangtan, kumbaga, nakakasulod na it espiritu hiton alak ha iya ulo. Kay kon diri madidisiplina ini Rolly hiton iya pag-ininom, di hiya nakakakontrol hiton sobra nga pag-ininom, ada kay amo la ito, mahimo ka nga punching bag. Maupay la kon punching bag la. Badaw umabot ngada hiton punto nga gamitan na kamo hiton iya salsalon. Hiton hinganiban, diya pa daw. Implaw nga mga kinabuhi. Nainaw man kita. Dana ito nahi-re-report ha mga mantalaan, it sugad hito nga mga panhitabo, nga iton entero nga pamilya ginmamasakit hit bana. Ha? Makaradlok, di ba? Salit kon ako ikaw, Lita, adi man iton akon bubuhaton. Anak ko, kriminal ka na. Napatay mo an kalugaringon mo amay. Ma, ma, diri, ma. Diri ko na ko mapriso. Bata pa ako para mapriso, ma. Anak. Ma, ma, mabuhi pa hi Papa, ma. Ay, ano nahitabo ha akon? Pero, sakto. Sakto. Nanunumdom ako. Animal ka nga bata ka. Imo ko ginpapabawog. Amo nga nawaray na ko. Anak, anak, dali, tana. Kinahanglan makapahiraw kita dinhi. Kinahanglan makapahiraw kita dinhi. Dali na! Hoy! Makain kamo! Ayaw niyo ako pagbayai! Hoy! Pinangangano ba adto nga mga tawo? Mga dagos na nga nagkukuyubog. Hoy! Makain ba kamo? Dinhi la kamo ha balay, ako iton bahala ha iyo. Prubaran niya hin pagpadapat ha iyo dinhi mismo ha akon panimalay. Salamat, Tay. Prubaran niya hin pagpadapat ha iyo dinhi mismo ha akon panimalay kay pagtitiros-tiroson ko hiya hin pino. Tay. Ay, waray gud bulikasan akon inop. Totoo gud man ito nga imo bana, Lita. Naghihikalurong na gud ada iton hiya. Bulagi na gud iton hiya, ha? Bulagi na gud iton, Lita. Pero, Nay, kairo man iton akon mga anak. Jesus Maria. Ada man la hiya nangangasigo kon nahuhubog. Kon diri hiya nakakainom, buotan hiya. Maupay hiya mag-alagya ha amon. Lita! Lita! Tay! Tay! Pwede kan Lita? Hi Papa, Ma. Ako iton maatubang kan Rolly. Tay! Dinhi la kamo, ha? Dinhi la kamo. Ako iton magawas pakigatubang kan Rolly. Tay! Tay, pasaylo ako ni Nanay. Kinahanglan ko iton akon pamilya. Iton akon mga anak. Iton akon asawa, Tay. Tay! Natuod ako, eh. Iton ha imo, Rolly. Pero yana nga higayon nga gingamitan mo na ini, hinganibanan na akon anak. Pasensyahi la kita. Diri ko na tutugotan nga umupod pa ha imo iton akon anak ngan iton akon mga apo. Tay! Mintras nga diri ka hingpit nga nagbabag-o, o diri hingpit nga nawawara ha imo iton kaparahubog, ngan iton imo kadaros kon nahubog ka. Ani-ani iton imo magtalairoy ha balay. Ipakita na ha amon nga hingpit ka na nga nagbag-o, ngan diri ka na mag-iininom pa utro. Igpatapod ito. Ngan igpapatapod ko la ha imo iton akon anak ngan mga apo. Igtatapod ko ha imo. Tay. Asya it ak desisyon. Ngan kon matinud-anon ka na hiton imo pagbasol ngan hiton imo gugma ha imo pamilya, igrerespeto mo iton akon nagin desisyon. Tatagan ko ikaw hin tulo ka bulan, Rolly. Tulo ka bulan. Ano man, pare? Diri ka gud ba maupod ha balay, ha? Birthday hiton akon suhag. Sensya na gud la, pare. Oh. Kamo na la anay ngan hiton aton iba nga kausay hiton pagtagay. Karuyag sidngon hiton yana, gintutuman mo na gud iton imo ginsaad ha imo ugangan ngan magbabag-o ka nga diri ka na mainom para diri na kamo o diri mo na kastiguhon ni Madi Lita. Masusugad, pare. Diri ko gusto nga hingpit mawara it akon pamilya akon. Diri, pare. Salit susundon ko an akon ginsaad ha akon mga ugangan. Hingpit na nga magbabag-o ako. Diri ko na papadapatan iton akon asawa. Diri na, pare. Kakuri na la iton nagsusulo. Akon tanan iton pag-arigamon. Ay, sakto. Mapalit na la ako hin delata dinhi kanda Mano Supong. Para pag-abot ha balay, kan-on na la it akon tutuonon. Ay, Pare Rolly, taga anay, adlaw kami baga nagbubuhay-buhay. Mali, mali, tao na, kadi na. Oh. Nagduduroy gud la ini. Ayaw gud pagsugad Pare, sige la anay, mga pre. Ayaw gud pagsugad iton. Baga diri ka naman baga nakikigburubarangay. Aha. Oh. Oy! Oy, Dolfo. Oy, kamo, ha? Mano Supong. Ayaw man niyo paghililo iton hunahuna ni Rolly. Karuyag na magbag-o iton tawo, pabay-i niyo hiya. Maupay man kon kamo kay waray niyo mga hingaradtuan. Ala, giraot, Mano Supong, ginkontra na liwat kami. Ala. Ay, kay puro la iton iyo mga pinangko. Rolly, ayaw dog ikaw tuod. Ay, ito gaga dito nga mga tawo, ha? Buhata, Doy, kun ano imo natikangan. An hingpit nga bag-ohon tim kinabuhi. Ayaw pagpareha hini nga ira nga mga tawo nga mga patapon na ini hira. Sakit ito, Mano Supong. Naong nga ra ka kun ano nga di na kami dinhi mag-inom tim tindahan. Anak, manlayon. Utang man la ngani it iyo ginkakanhi. Kun butong, adto kamo ha usa nga tindahan. Ha? Joke man la ito, mano. Joke it iyo mga budlat nga mga mata. Pasalamat kamo, ha, nga baga gintatamod ko pa it amon kabaga kamagsangkay hadton iyo mga nawara nga mga amay. Kay kun diri la, hain ko ba pagpabor hin pagpautang ha iyo? Maupay. Maupay kay nasunod mo na aton sabot. Waray ka mag-ininom ha sakob hin tulo ka bulan. Hay sus, yana la iton. Utro ngani niya makuha iton aton anak, mabalik na liwat hiya han paghinubog ngan pagkastigo iton aton anak. Diri, Nanay. Sasaad ko. Hingpit na ako nga magbabag-o. Ay sus, diri na ako natuod ha imo. Diri gad, Nay. Tutumanon ko na akon mga saad. Diri ko karuyag nga hingpit nga mawara iton akon pamilya ha akon. Diri, Nay. O, sige, sige. Tatagan ka pa namon hin usa nga higayon, Rolly. Pero ini iton tig-amni, ha. Mautro pa ngani an imo pangastigo ha akon anak. Ha? Hingpit ko na gud hiya nga igpapahirayo ha imo. Hingpit ko na kamo nga papagbulagon. Tig-amni gud ito. Oo, Tay. Nay, titigamnan ko iton. Pirmi gud yana blooming iton akon kita. Siyempre. Ikaw pa naman iton magkaada hin bana nga maatiman, nga diri ka gintatagan hin problema. Oh, karuyag mo yana sidngon? Karuyag mo yana sidngon, ha, Lita? Hingpit na gud nga nagbag-o an imo bana? Oo. Maupay kon sugad. Ano man ngay-an an imo ginbuhat, ha? Diri ako, kundi an akon mga kag-anak. Didto nagsaad hi Rolly ha akon mga kag-anak nga hingpit na ini nga magbabag-o para diri ako hingpit nga bawion nira tatay kan Rolly. Maupay kon sugad. Tinuod ka. Salit, magigin merry gud iton akon Pasko yana. Pasko! Amo ito, Lita, iton maisasagdon hiton kon kami an papakianhan hini nga imo igindanghala nga problema. So, iton bulig nga imo mahatag ngada hiton imo bana, amo iton papag-realize sa iya nga diri maupay it iya binubuhat ha imo, ngada hiton imo mga anak gihapon, ngan pagsulasuka ngada hiton imo mga kag-anak. Labi na kon nahuhubog iton imo bana. So, ito, buligi hiya, ipinaagi hin pagpahirayo la anay ha iya, ngada hiton pagka-realize na niya, ngan pagbag-o na niya, nga umabot ngada hiton punto nga diri na hiya magpaparahubog para diri natuturnaw iton iya ulo, ngan diri hiya nangangastigo. Salamat, Lita, nimo pagsurat ngada hiton aton taramdan kon kami an papakianhan. Para hiton aton mga suki, salamat hin madamo hiton iyo pamati ngan standby para hini nga notisya. DYVL Aksyon Radyo Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. New Surf Jumbo Sachet, todo sa linis, todo sa bango. Cerelac, let's eat bulilit. Steve Salonga, anak hadton nawara nga Senate President Jovito Salonga, nagdidig-on nga an briefcase nga kinawat didto ha New York, dida han kanan iya tatay pagbisita didto hadton Marso 1986, in may sulod la nga mga duplicates hadton mga dokumento nga makaka-pin down hiton mga Marcoses ngan hiton cronies dida hiton ill-gotten wealth nga mga kaso nga ginsampa kontra ira. An claim, amo iton nanhimowa hiton kan Solicitor General Jose Calida pagdig-on liwat nga an anay Senate President Jovito Salonga amo an nakawara hadton mga original documents ngada hiton mga kaso nga iginsampa kontra han mga Marcoses ngan cronies hini. Oras naton alas 2:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. New Surf Jumbo Sachet, todo sa linis, todo sa bango. Cerelac, let's eat bulilit. Santon Plus Herbal Capsule. Ini isa ka herbal